Teng·atchuk ga·akakoba kolna ha·i jokjako nonorangde nangde. Bang·e bang·e ga·akengjok. Uf, nokba maikosa. Sera bera mande bang·a. Nono? Light off ka·atbo, light. Da·alde mande chingade sakdok donga, bisongan anga apitangrang donga, nonorang donga, gumi donga, bisongan sakbri, chinga sakgni. Gimik sakdok donga da·alde, dikemang angade da·alde jokenga mi bijak song·aonide, bia anga apitangsa song·enga, bijakba, miba. Dikemna angade cha·anirang order donganigimin, cha·anirang tarina nanggen, da·o ruti na·sona mesok chapchapatgen, aro salgimik pringoni attamona anga mai kamrangko ka·aha, mesokatasan ong·aengamo. Ian bijakde anga apitangni song·akosa mesokataengjok, na·songna me·a pura song·enga, dikemna gimikkon on·tio prak mesokataengnokmo, salgimikni pringoni attamona mai kamrangko ka·enga, uarangko mesokatjolaignokmo. Aro chinga da·alde mande bang·a sakdok, dikemna miba wa·alosa song·enga, dikemang bijakba bang·e song·na nangenga. Dikemna anga song·jaenga da·alde. Jokenga mi bijak song·aonide. Ian minjokna, me·a mesokatenga na·songna, me·a pura minjok, dikemna patisara me·ako bitchi dakaia. Ian gumi pura cha·na aratenga nanigimin bitchi dakataiamo. Ia kai, dikemna be·en, wak be·ende ra·nai angachim gumi, indiba sengsojajok, chinga pringode song·soengjok, ia me·a purakon na·kam. Daborangko mitingon. Dikoha wa·aloha song·aengjok, mande bang·e rice cooker chonimna sakja. Da·ode anga ia oven-ko preheat ka·e ra·soenga, ra·atenga, ding·ate donenga. Anga ian maibako rutiko gangpoate donengaha, yeast kam ka·na gitamo dal·china. Dikemna iano minit 40-rang donatenga. Ia ka·makosak rod-koba on ka·atenga. Ia 180-o donatgen anga. Na·song niatbomo 180 degree-o heat-de ka·emna donatengamo, temperature-kode. Ian on ka·e donatengjok. Dikemang ian rutirangba gangpobaengjok. Da·ode ge·gni gni dakemna sikataigenok anga. Inde ruti minnang nang·pilengjok. Pancake-naba ready ong·e donengjok. Nonona mitam ku·na donabida. Amanina. Gangpobaengjok, oven-koba ding·ate donengjok. Da·ode sikataigenok. Na·songba cha·e nina man·gen, nonongba. Anga mitam extra tariatengaba. Minengjok mitamde. Silbaengjok. Wow, wow. Gni gni chakaigenok. Uan rutikoba bake ka·joljolengjok, ian pancake-koba tari joljolengjok. Ian mesokatenga anga, on·tiprak, dikemna tariarangkode video gitchamchi ange niaibojokmo. Uan be·enba sokbajok, anga bitangan tariengjok be·enkoba. Angade tarina nangjajok. Ua nokma dingtang ra·iba mini wak be·en bang·e ra·na cha·na mokpokengjok. Sakgija senge donga dakenga bia. Ha, pihu, ni cha·jenge nang·na? Ba. Da·o ia ge·gni minengjok, ia ge·gnide minjok, da·o ia ge·gni. Last. Cha·e ninade. Toama nano, pancake? Mangoba bacha wengwenge dongoia. Mai bijakko e? Nang·pa. Bye bye, ian a·bapsana ria. Mijalo roti cha·arien ian kin donangaijok. Mangkoba cover ka·eba donan donangjajokro. Plastic-rango, boyomrango skiba ian ba mamakba baichungba ian apsan aria. Mitam patichana ra·rignok, deliver ka·gnok, mitama nokso dona. Ia kai matchotjok. Nokson ai, ua nang·ni ambi ong·na a. Nang·ni ambi ong·na, rotikoba mitam, pancake-koba mitam. Ia ampatichana mitam. Matchotjok da·ode. Packing seking-ba ka·ataignok. Da·ode ian packing ka·ataengjok, ian rotikoba ia plastic, ia cha·anirangko packing ka·gipa plastic donga ia. Indimna iano skie on·ataignok, ampatichinade ra·angaignok. Indimna ua manimang noksulonade, indigen rotikode cover ka·a, pancake-kode cover ka·atjanajok. Indigen ra·e on·angaignok, tari man·jokode. Ian ra·angengjok anga, anga an·tangan ra·angenga, ian ka·ma nok sepangaia. Ra·onangengjok rotiming pancake-ko. Mani dongama? O, ra·bongjok. Acha, we, ia ampatichanaba ra·angna nangnoba ian da·o, awi miksuiha. Ichanade deliver ka·najok. Iba kujama? O, mi cha·e hai·bo ma·songba? Miteljok. Nibo nakpile kamchi tototengjok. Maiba cha·ani ampatina ra·baa. Uan aingjok nakpile ding·aia sigen. Re·angpilengjok cha·ani dongemina order ka·giparangkoba mitelbejok. Nakpile obostan dongjaengjok chingode ding·an. Aiao. Re·angpilengjok. Chingni abitangni garirango, gari bharade sep ong·gnok. Duara maikosa bijak song·nagipade song·bojok. Angaba cha·ani taritaignok, manana. Iarangba nonorangba chi ku·bojok. Chi ku·bojok. Changsa tai, da·o changsa. Bacha rura maya tarong jukai. Ma baba mi awa. Yo, ding·a. Da·o bajarchini sokbae, cha·ani deliver ka·anga ja·man. Da·o dona tarina nangtaignok. Group tang meeting donga chingni self help group. Una tarina gita am·enga. Ding·oba bajar sokbae. Mi song·gipa donga, da·alde. Be·en gran donang. Donat pajiang, dakataignok. Sola su·gipa dongade. Donga. Bacha ema nikjonga. O, tangka on·eta nama? Jakde ka·singjok. Simlengjok. Te·su me·akode arara na·kam song·e cha·jok. Da·oha me·attamoha. Wakode song·engjok. Me·a puran toe da·si pring me·in. Wak re·in bo. Bi·jakde minjok ian, cha·gipade cha·tokataigenok. Smil smil tona krajok ian, wak baring belet minaha bi·jakde. Mande bang·emna bi·jakba bang·e song·jok. Wakba jokahakon ia. Ko agankona, sera beraan. Ate, ate, nong, ate, no, no, ni mi cha·mitingoba. Ayo. Jak tojokma, no, no. Ni pupu no ni cha·je de, ni mo. Pihuna mi ni cha·jinga de, ni shu. Bien kun. Manet kreng kun, no. Ma dongjajok. Ai, ua ko a, nang·ni jakko a, ma bien ha. Bien kun ni chet po, pupunaba mo. Matchotaigenok, kam dona tari man·jok. Sa·ra atchotemna. Matchotaigenok. Salgimik, aue miksuimina. Meeting, chingon meeting dongaigenok. Self help group-ni meeting. Emang. Kaman kam salgimik. Pring chakatari kam. Maia man·ba? Gual ba·ja. Gual bongjokna? Oh. Bostu ganggusam ra·na on·ata, muri ra·na on·ata aro. Ha? Mande ga·sugipa ma. Ia, donatba tari man·jok. Matchotjok da·ode, ao miksunasanjok. Aona skang mi cha·srangoba namaigrong aban. Da·alde. Da·o cha ritnasanjok. Cha rite donaigenok chiko ritrame. Tango group meeting-na mande bakprangkoba mesokatgen na·songna. Salgimikni kamko mesokataigenok. Da·alde pring chakatari cha·ani taria. Mi bi·jakde song·na nangja da·oba attamoba mi bi·jakde angni abitang song·jok. Na·songna mesokatenga ian. Dikemna da·alde angaba aona skang cha ritemna kam matchotataigenok. Tango meeting-na bakprangko mesokataigenok. Aro meeting-na nanga maibakoba ra·batachim murikoba chana mix-ko tari, mitam tarina nimna. O tariama tarijanokma gong·o tarina gong·jao tarijana. Ding·anan nara tingjokde. Eba ran·kuja, na·tokranba, wakranba ran·kujaenga. Wa·al su·imna. Aigenok ian. Da·o iano cha rite donataigenok. Mandede sakchikingranghan ong·aigen. Ia kai dute name rite donjok. Da·o cha ritaigenok. Wa·alon ritataigenok. Ia miba wa·alo song·aijok. Ia, rite donataigenok. Chi minsime dongaikanjok. Tango cha bijak chini puataigenok. Rite donaigenok tangode aratgenok wa·al su·chana wa·al sijokode. Da·ode mi cha·taigenok seng·gnang salgnang da·ode. Bijak toako nikon cha·na sikataia. Milgiparangde. O, wa·alkua babilchiode. Cha·gnok mi. Aogija miksugija mi cha·chengenok salde bang·aenga. Oh. Aokuja miksukuja bajal. Yang aoni bari kam ka·a. Ian da·o mi cha·taigenok. Tango group meeting-na skang, self help group meeting-na skang. Cha·ka ka·sugenok ta·rak ta·rak. Ia kai. Tomato wak da·si song·ako mesokatgipa. Cha·genokmo. Cha·ode mesokatjawajok da·alde. Video ro·angjok salgimikniko anga mesokatenga da·alde video ro·dataengjok. Do·rangba ka·somo. De, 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 cha·angaigenok asuk kong·chenge. Kutaksu miktaksu ding·aan, aokuja miksukuja. Da·o aogenok. Kam matchotjok cha rite donaigenok. Rite donaengjok uan chi chanrani. Aojok, miksujok, kam matchotjok. Da·ode group-ni manderangko, meeting-na i·bakparangko nisoe dongaigenok noko pen chake. Miba cha·ranjok, nana grihajok, ding·anan auna skang cha·ataia. Pen chake dongataignok. Ramchin chat pil·enga ding·ara maikosa. Mande re·bajaka knirangko rame rosoaignok. Nana grihajok gimikan ready ong·jok. Eo, ding·bibia. Mikchata ni dakode. Ding·a. Angni nonoko nike donga iba. Mobile busy rara hai. Meeting matchotjok nimna. Charang ra·bajok ian. Chakode a·ao donataijok. Bisongba a·ao asongtoke ding·ana. Indigin training bo·na wilwil tokin mo. Sakgni absent mo. Mande sakgni absent da ringremaibojok da. Meeting-de matchotahajok, Isolba bijok mo. Chanaba. Ia tokramaibojok da de. Hell's Kitchen-ona i·bani gimin donut tarie on·ataijok anga. Charambora. Madamba donga hai chaha. Ringgipa oi. Iaba mi cha·chokba madamba. Charambojok. Cha tikama tikja ra·rike nirimini. Manderang angko a·ao on·aiako ninatnaba dongaro in·ha agane tongjok. A·ao asongtokana a·ao on·atarongjokro. Table nangjawa nana. A·ao asongtoki meeting-ba ka·aijok. Aia gaksim. Nangbo. Andhra Pradesh-ni training na, jaki langsung wake. Meeting-ba matchotjok, cha bon·e ringakode mesokatjajoka, nimna video-ba iano bon·ataignok. Bye bye. De bye bye, ra·ataibojok, simba. Bye bye. Bye bye.